Sama botangan yang simpan ini, Pak. Penerbangan layang-layang. Pasajang. Dua, tiga.